Jerel se ha vuelto un irresponsable, ya no usa chaqueta, pero sí usa algo conmemorativo al Día de la Independencia. Hoy 20 de julio, ustedes 21 de julio, de pronto el 22, no sé qué día lo esté subiendo. El caso, hay que ser patriotas, hay que querer este país, a quienes no hay que querer son a los políticos que nos roban, así como hay gente que no te quiere, como ella. También hay otras cosas que no te quieren, en mi caso, ella. Esta baby de aquí me ha traído los problemas de la vida, los dolores de cabeza. Entre los tantos aclamados están los sonidos extraños, sí, que suenan porque quieren, y sobre ellos vamos a hablar en este video. Más concretamente, un sonido tipo turbina, tipo algo como con un piu, piu, piu. Efectos especiales no llevan nada que ver. Así que si quieres saber a qué se debe un sonido como turbina, algo parecido, tan solo queda terminando este video. Para entrar más en razón y saber qué sonido, les dejo este par de videos para que más o menos lo comparen y identifiquen si es el mismo. Bien, este sonido tiene mucha relación con la serie de videos que he realizado últimamente por todo el tema eléctrico que tiene que ver ahí. Y es que claro, en mi mala experiencia y mi ausencia en internet se debió a todo eso, y pues hay que sacarle el provecho, maldita sea. Como les expliqué en un video pasado que estará por ahí, hay algo que se llama la bobina, ¿no? O las, no me acuerdo, me excusarán, putos. No sé por qué el insulto ahí es gratis, pero bueno, tengo que tratarlos mal. Me escucho como enfermo yo mismo, ¿no? Estoy como, no sé, mí mismo, estoy enfermo. Pues ese sonido yo creía que se debía a algo en el motor, lo escuchaba por ahí, yo decía, es algo con la batería, es algo así, yo lo deduje. Pero un mecánico me dijo que eso de seguro era el escape, que yo no sé qué, que es el escape, que el escape, que el escape, por el es del otro lado, que el puto escape. Pero él no tiene nada que ver. Lo que tiene que ver era la bobina que está por este lado. Si era por este lado, bueno, no me acuerdo. Creo que era por este lado. Y pues sí se ve a las bobinas y eso. Y es que ellas tienen pues un cable, ¿no? Un hito de cobre, si no estoy mal. Y uno de ellos ya estaba quemado. Negro, chamuscado, tiznadito, como quieran decirle. Es decir, que ya no funcionaba, por lo cual toca cambiarlo. Y al estar así de dañado y quemado, pues no funciona bien la energía, no hace todo el proceso que ya les expliqué en el video que ya les mencioné, que está arriba en sugeridos, creo que se le dice. Es por ello que la moto suena como... sí, tiene como una turbina ahí tiene el turbo, pero me tienes es que turbo mamar este. Ya sencillamente lo arreglas cambiando las bobinas a tu moto. Entonces en ese proceso me doy cuenta yo de que pues bueno, toca cambiarlas, y adicional a ello, para que tu moto quede bien con todo el eléctrico, toca modificarlas, ¿no? Me preguntaron en el video pasado de cómo se modifican las bobinas, cómo se hace. Pues miren, hijo, yo tengo un problema de dislexia, no mentiras, un problema de que a mí me gusta pagar lo que sea, pero que me hagan todo y que la moto quede bien. Y eso fue lo que yo hice. Un buen mecánico que tengo de contacto, le dije la situación, me dijo lo que había que hacer, lo analizó bien, todo chévere. Y entonces como me dijo, toca cambiar la bobina y yo, ¿y eso cuánto sale por tanto? Y yo, bueno, hágalo. Entonces él sabe qué es lo que había que hacer, él sabe lo que hizo, y pues soy creyente de que lo hizo bien, pues porque la moto funciona perfectamente. Y se acabó el video. Esto era el corti mierdi video de que no pude subir la semana pasada porque el computador está en reparación, ya está perfecto. Y ahora esta pequeña está volviendo a poner problemas, está sonando un poquito raro, así que próximamente otro video de sonidos extraños con Jerel Hoffman. O sea, yo creo que ya tengo que hacer un playlist, ¿ok? Tengo que hacer una serie de videos, tengo que hacerle una intro especial a los sonidos extraños. Y bueno, entonces ya saben lo que se espera. Si el daño es muy grande, pues ya se harán a la idea, ¿no? De que el próximo domingo no hay video. Entonces, si el próximo domingo no hay video, ya saben a qué se debe.
no supe cómo despedir el video, así que lo hago mandándole un saludo a Simón Sarabia Suárez y a Mati G. Espero les haya gustado el video, pues como ya saben, nos vemos el próximo domingo.